Mae rhaid i dderbyn ambell waith, ynddo fe. Mae'n biti, ond y bobl i chi'n clywed yn siarad adeg gêm ringwladol, dyn nhw ddim am ddweud dim yn erbyn y sefydliad. Hynny yw, maen nhw'n amharod beirniadu Warren Gatland, neu'n amharod beirniadu'r dull o chwarae. Ond oedd y ddoi ohono ni'n gytun, bod ni'n siomedig, bod ni'n biti garw nad yw Cymru yn defnyddio'r bêl, bod nhw'n lledu'r bêl, bod nhw'n creu bylchau. Ac oedd hi ar ei Shane Williams, a chi gyd yn ei gofio fe, oedd e ar ryw athrylydd, genius yn perthyn iddo fe. A dylsyn ni ddim defnyddio'r gair yna yn rhy aml, ond oedd e yn berthnasol i Shane, oherwydd oedd e gallu middi dyn, oedd e gallu creu cyfle. Ond yn ystod y tymhorau diwetha, dyn ni ddim yn creu dim. Pawb yn sôn am yr amddiffyn, pawb yn sôn am gicio, bigar a Priestland ac yn y blaen, ond dyn ni ddim yn bylchu a creu cyfleoedd. Ac tan bod ni'n gwneud hynny, ni yn mynd i feiddi yr Alban a'r Iwerddon a'r tîmau llai, ond dyn ni ddim yn mynd i feiddi Australia a Seland Newydd. Mae lot o sôn wedi bod yn y Warrenball yna. Mae'n lladd y creadigrwydd yn y tîm yna. Allai byth a dweud mwy. Mae yna air sydd wedi cael ei ddefnyddio ac yn mynd i gael ei ddefnyddio oherwydd dyna welson ni y safon diwetha. Mae'n dacteg wrth gwrs sydd yn mynd i ennill gemau. Mynd nôl at Roger eto. Oedd Roger yn rhan o dîm Llanelli a drwy gydol yr amser o'n nhw'n chwarae rygbi creadigol, ffwrdd â hi, ymosodol, roedd yna flair, roedd yna ffines yn rhan o'r chwarae. Ond yn y gêm, yr un gêm yn erbyn Seland Newydd, rhyw gêm o Warrenball oedd hi oherwydd fe benderfynodd y hyfforddwr Carwyn James fod Llanelli yn mynd i chwarae gêm bach yn wahanol mwyn trechu Seland Newydd. Dwi'n derbyn hynny. Dwi'n derbyn allwn ni byth mynd ar y car, twli'r bel yn byti ym mhob un gêm. Ond yn amlach na pheidio, dull Warren Gatland yw cic gan y gweithio fydd y bel yn hobon garedig, ond licen i weld fwy o greadigrwydd. Wel, Rom Howley mewn cyfweliad yn ddiweddar yn cydnabod fod y rygbi oedd wedi cael ei chwarae gan ariannyn Seland Newydd, Australia, Japan yng nghwpan y byd yn mynd i ddylanwadu arnyn nhw, ac os am ennill gemau pwysig fod rhaid newid rhyw ychydig ar y patrymau o bosib. Medi Jones, fel un o Australia, a welon ni hynny, ni wedi gweld hynny yn y tîmau me wedi hyfforddi gan gynnwys Japan. Mae'n hoff iawn o weld y tîm yn symud bel ac yn gweld chwaraewyr yn gwneud penderfyniadau. Hyd yn oed os ydyn nhw'n redeg o tu ôl i'w llinell gais ei hunain. Ac yn sicr, fe welwn ni hynny yn ystod y gystadleuaeth yma ac yn ystod y bedair blynedd nesaf, fe fydd yna wedd newydd ar chwarae Lloegr a fi'n gobeithio hefyd byddwn ni yng Nghymru yn bwrw mewn i'r cyfeiriad yna.